Umaga po sa inyong lahat, mga viewers namin, at saka sa aming mga subscribers. Oh no! Ang kanta na ito ay sila pa na kaagi na mo sa akong asawa. Ito nagkauyab pa mi sa di pa mi uyab o nagkauyab. Nung una, talaga, binata pa sila. Kami po yung bunga sa Kalay RG. Ako po si Ranklin. Kasi GP. Kami ang bunga sa Kalay RG. At kung gusto nyo pong mag-request ng kanta, i-comment lang nyo po sa comment section. Section ba yan? Si Juan Chico? Ano? Yay. Muna to! Kining kanta, ano? Awit. Parody sa ano? Kantang hinahanap-hanap kita. Para din namin. Bisaya version. Larga. Intro ba? Sa nagsugata kadtong sa una sumug-sumug ang tao bagay daw kita sukada to ikaw makatawa og ako nangandoy nga mag-imuha ang tagugipi ikaw rin nasa huna-huna kahit gihigong maka kahit gihigong maka ikaw ang sunod sa kong dughan kung makukani malahan kay gihigong maka giningaw ako sa tong kaagi na ikaw ang kauban mora sa buong drama kitang duha ug nagkauyag na nangandoy nga magkauban ang usag usa kung tagugabi ikaw rin nasa huna-huna kahit gihigong maka kahit gihigong maka ikaw ang sunod sa kong dughan kung makukani malahan kahit gihigong maka kahit gihigong maka kung tagugabi ikaw rin nasa huna-huna kahit gihigong maka kahit gihigong maka ikaw ang sunod sa kong dughan kung makukani malahan kay gihigong maka kay gihigong maka. Salamat po sa pagsuporta sa aming YouTube channel. Bye-bye. Bye-bye. Mahal ko po kayo. Till next video. Till to next video po.